Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, une fois de plus, bienvenue au 16h, une présentation en bilingue avec Khalil. Bonsoir Khalil. Bonsoir Lotiko. Information en bref, le maréchal du Tchad Idriss Déby Itno a reçu ce matin en audience un émissaire ghanéen porteur d'un message de son président. Cet envoyé spécial est ambassadeur Anan Arkin Kato. Les questions liées à la coopération bilatérale mais aussi africaine constituent l'objet de ce message. Tous les administrateurs de la chaîne du système éducatif tchadien ayant à leur tête le ministre de l'Éducation nationale et de la coopération civique et de la promotion civique, Dr Aboubakar Assidik Tchoroman sont en conclave depuis ce matin à N'Djamena. Il plonge sur la validation de l'annuaire statistique scolaire 2019-2020. Cette rencontre organisée par le ministère de l'Éducation nationale et de la promotion civique en collaboration avec l'UNESCO, le Fonds des Nations Unies pour l'éducation, la culture et les sciences a pour objectif d'avoir des données fiables conformément à la politique du gouvernement sous le leadership du maréchal du Tchad Idriss Déby Itno, président de la République, qui entend redonner à l'école tchadienne ses lettres de noblesse. Présidant la cérémonie d'ouverture des travaux, le ministre de l'Éducation nationale invite les acteurs impliqués dans le secteur éducatif à des échanges fructueux afin de produire un document de qualité qui répondra aux normes standards. Arrivée en fin de mission au Tchad, la 15e équipe médicale chinoise vient d'être honorée par le ministre de la Santé publique et de la Solidarité nationale, Dr Abdoulaye Sabre Fadoul, pour service rendu à la nation tchadienne. Après une année passée dans la capitale tchadienne, l'équipe chinoise a travaillé en étroite collaboration avec les médecins tchadiens où elle a offert des services de soins de qualité à la population. L'exécutif municipal de la ville de N'Djamena a à sa tête désormais un nouveau maire. Il s'agit de Ibrahim Foula, une désignation faite suite à la décision du conseil municipal lors de sa session extraordinaire du 22 décembre 2020. Installant la nouvelle équipe, le délégué général du gouvernement auprès de la commune de N'Djamena, Adam Forte Ahmadou, lui demande de se mettre résolument au travail pour rendre salubre la ville et sensibiliser la population contre la Covid-19. La plateforme Tchad d'abord a commémoré son premier anniversaire hier dans l'après-midi à l'hôtel Radisson Blu de N'Djamena. Présenter le bilan des activités réalisées depuis sa création était le but principal. Pour le coordonnateur de la plateforme, Mohamed Saleh Moussa, la détermination de cette association comporte en son sein des jeunes engagés pour la cause de leur pays et la cohabitation pacifique. Le ministre de la Jeunesse et du Sport, Routouang Mohamed Donga Christian, salue l'initiative de la dite plateforme et l'encourage à œuvrer davantage pour un Tchad uni à jamais. C'est tout pour ce flash d'information. À présent, suivez le flash en arabe avec Khalil. المشاهدون الأفاضل أهلا ومرحبا بكم للمرة الثانية في هذا الموجز الإخباري. استقبل صباح اليوم مشير تشاد رئيس الجمهورية إدريس ديبي إتنو المبعوث الخاص للرئيس الغاني أنان أركين كاتو. ومن أبرز المواضيع التي نوقشت أثناء اللقاء الذي جمع رئيس الجمهورية مشير تشاد إدريس ديبي إتنو بالسفير أنان كانو المبعوث الخاص للرئيس الغاني تعزيز وتطوير التعاون المشترك بين تشاد وغانا. وزير التربية الوطنية وترقية المواطنة الدكتور أبو بكر الصديق شرومة ترأس افتتاح أعمال الورشة الوطنية للمصادقة على الدليل السنوي للإحصائيات المدرسية للعام الدراسي 2019-2020 الذي نظمته الوزارة بالتعاون مع منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلوم والثقافة اليونسكو.
وتعمل الورشة على إعداد برنامج عام لتحديث المعلومات العلمية وتحسين نظام العمل الإداري للمؤسسات التعليمية. ودعا الوزير أبو بكر الصديق شرمة المشاركين للعمل من أجل أن يخرج الدليل مطابقا للنظم والقوانين الدولية، وستتم المصادقة على الدليل السنوي بعد نهاية أعمال الورشة. كرم صباح اليوم وزير الصحة العامة والتضامن الوطني الدكتور عبد الله الصابر فضل الدفعة ال15 لبعثة الأطباء الصينيين إلى البلاد. جاء ذلك بعد انتهاء البعثة فترة عملها بالبلاد، حيث تسلم أعضاء البعثة شهادات تقديرية عرفانا لجهودهم التي بذلت الأجانب الأطباء التشاديين للتقليل عن معاناة المرضى في مستشفى صداقة التشادية الصينية. وقد وصف وزير الصحة العامة الدكتور عبد الله صابر فضل هذا التعاون بالمثمر، وأنه يزيد من متانة الدبلوماسية بين البلاد والصين الشعبية. المناسبة جرت بمستشفى الصداقة التشادية الصينية بحضور السفير الصيني لدى البلاد سعادة لي جيجينغ. احتفلت منصة جات أولا بالذكرى الأولى لتأسيسها ترأس صباح اليوم مندوب الحكومة لدى بلدية تنجمينة آدم فورتي أمادو حفل تسليم وتسلم المهام بين عمدة مدينة تنجمينة عمر بكر والعمدة الجديد إبراهيم فولة، الذي تم اختياره من قبل مستشاري مجلس البلدية في محادثات دامت يومين. مندوب الحكومة لدى بلدية تنجمينة آدم فورتي أمادو حث العمدة الجديد وطاقمه على العمل بجدية وتوعية المواطنين لاحترام الإجراءات الوقائية لتفادي فيروس كورونا. احتفلت منصة جات أولا بالذكرى الأولى لتأسيسها الذي يصادف 23 من ديسمبر لكل عام، حيث أطفأت شمعتها الأولى بحضور عدد من الشخصيات الاعتبارية يتقدمهم وزير الشباب والرياضة محمد دونغا كريسيان. منصة جات أولا هي جمعية مدنية تضم أكثر من 50 جمعية تعمل على ترسيخ مبادئ السلام وحب الوطن، كما تدعم جهود الحكومة في مجال التنمية وفق المنسق العام للمنصة محمد صالح موسى. بهذا نأتي وإياكم إلى ختام هذا الموجز الإخباري. أشكركم أنا وزميلتي لوتيكو، قدمنا لكم هذا الموجز من الفضائية التشادية. Merci de nous avoir suivis et restez en compagnie de nos programmes. Le rendez-vous est pris pour demain à 13h, Inch'Allah. Inch'Allah.